Herkese merhaba. Melek'le sohbet ediyoruz. Şimdi bende şöyle bir takıntı gelişti. Artık insanlar nereden geliyor, ne yiyorlar? Çünkü gerçekten hala dünyada niye insanlar obez ya da biz niye bu kadar kalp hastalıklarını, kanseri, kronik hastalıkları engelleyemiyoruz? Ya da doktorlar sadece işin tedavi edici kısmıyla ilaç yazmakla uğraşıyorlar. Halbuki hastalıklar korunabilir belki de. Ve hastalıkları korumada da baktığımızda en büyük etken, çevresel etkenlerde aldığımız, vücudumuza soktuğumuz Hipokrat'ın dediği gibi hani gerçekten yediklerimiz ilacımız olsun diye. Melek, Özbekistanlısın sen de. Evet. Şimdi Melek buraya ilk geldiğinde çok ilginç bir şey söyledin. Bir kilo alma hikayen var. Onu bir anlatsana bize ama yüksek sesle. Evet, ben ilk geldiğimde ben normalde de kendi memleketimde ekmek ve et çok yiyordum. Buraya geldim. Kendi memleketinde ama sen şey diyorsun hani ekmek tarladan alıp Evet. buradaki ekmekle o ekmek aynı mı? Yok, aynı değil. Bizimki daha doğal. Ben kendim tandırda yapıyordum o ekmeği. Ve o gerçekten hani böyle Evet. saçaklı, tam böyle kalın olan bir buğday. Evet. İçinde öyle. hiç böyle Kimyasal bir şey yok. hiçbir şey yok. Yok. öyle bir Enzim. şey yok. Ya da onu böyle bir yerden kutuda satın almıyordunuz değil mi? Yok. Biz kendimiz onu buğdaydan teğirman var. Değirmen. Oraya götürüyoruz, oradan çıkarıyoruz. O daha doyumlu, daha güzel oluyor. Yani değirmenden ilk elden çekilen Evet. şeyi alıp un olarak kullanıyorsunuz. Onu buğdayını da kendimiz götürüyoruz yani. Peki o zaman sen bol et ve aynı zamanda ekmek yiyor muydun? Evet. Günde kaç dilim ekmek yiyordun mesela? Dilim yok kızı, bir tane iki tane vuruyor. Öyle götürüyordun yani. Evet, yani ekmeksiz ben gerçekten çok fazla ekmek yiyordum. Çünkü seviyorum ekmek, et. Ama tatlı bir şeyler, şeker paket onu hiç kullanmıyordum. Çay da içmiyordum ben. Sadece sıcak su içiyordum, kaynamış su içiyordum. Bitkisel çaylar var ama sizde de. Var. Ama ben onlarla değil, sadece kaynamış su içiyorum. Peki şey diyeceğim sana. Et, oradaki etle buradaki et arasında bir fark var mı? Hani Var. mesela tadı mı değişik? Ne fark var? Tadı çok değişik. Bir de buradakiler pişiriyorsunuz sertlaşıyor. Bizimki yumuşak, daha yağlı, daha lokum gibi geliyor. Bak hem yağlı, pişirdikçe yumuşaklaşıyor Evet. ama bizde böyle Ama bir şey tadı olmuyor. güzelleşiyor. Ama burada öyle değil yani. Kusura bakmayın ama öyle. Peki tamam. Burada geldin, nasıl beslendin ve nasıl bir kilo aldın? Onu anlat. Benim çok İlk ilginç buldum. geldiğimde yemekler konusunda çok zorlandım. İlk zorlandığım şey ekmek oldu, et oldu. Ekmek Yani en sevdiğin şey. Evet, onlarsız ben şey yapamam. Sonra oldu, ekmek yardım, sabah fırından ekmek getirirdim. O sizin beyaz ekmeğiniz var ya, normal. Hı. Onu bir tanesini kendim bitirirdim. Bir tane beyaz ekmeği Evet, götürdün. sabah kahvaltı. Sende de iyi iştah varmış be Melek. Ama şimdi Sarp, bu yok. sırada bir teyzem de annemi de al. Özge de oradan bir gözüksün şöyle herkes. Ama doyumsuz bu beyaz ekmek. Doyurmaz insanı. Gider hava gibi yani. Hava gibi alıyorsun, Evet. yiyorsun, yiyorsun. Doymuyor. Peki onu yedikten sonra hani bunu yemeliyim, hep canın istiyor muydu her öğün? İstiyordu da sonradan kayboldu o istek. Bir bakıyorum 2-3 ay sonra bir kilo aldım. Normal kilo değil ama. Bakın çok ilginç bir şey söyledi. Hatta bu videoyu onun için yapacağım. Ne demek normal kilo değil? Normal kilo mesela insan böyle güzel kilo alır. Yemeklerden, faydalı yemeklerin kilo aldığınız bilinir. Yani kendini sağlam hissedersiniz. Ama o da böyle elim böyle, buram böyle, her yerim böyle çok çirkin bir şey oldum. Demin bir şey kullanmıştın. Sanki şiştim gibi. Evet. Yani şiştim yani. Boştu her yerim. Kilo almak başka bir şey. O şişmek başka bir şey. Yani sen bile bu sıska halinle bunu diyorsan Melek, işimiz var yani. Ama gerçekten seni rahatsız etti. Evet, ondan sonra Bu kaç ayda oldu bu değişim? 3 ayda oldu. 3 ayda kilo aldın. Peki şey var mıydı o zaman? Bir taraflarında ağrı var mıydı? Yok, ağrıyor Bir sadece, halsizlik, keyifsizlik. Huzursuzluk yani, kendinize bakıyorsunuz huzursuz, bir de ne diyeyim, kendinize ait olmayan bir şeyler size böyle asılıyor gibi. Ne kadar güzel tanımlıyor yani aslında vücutta Evet. fazlalıkları. Peki bir keyifsizlik ya da ya bugün biraz daha az dirençliyim, daha yorgunum hissi oluyor muydu? Öyle olmuyor da insanda morali bozuluyor öyle gördüğünüzde kendiniz.
Yani geldin, yıllardır oradaydın, burada 3 ayda seni bozmuştuk biz. Bozdu. Peki sonra ne yaptın da bu iş tersine Sonra döndü? ben sizin buğday ekmeğiniz var ya. Tabii ben bu sürede bir sürü özel un getiriyorum buraya. Doğal katkı, raf ömrü olmayan doğal, onlardan bahsediyoruz. Bir de ata tohumu gerçek mısır unundan bahsediyoruz. Evet, onlara döndüm sonra. O esmer ekmekten yemeye başladım, buğday ekmekten. Yani rengi bir şey vardı. Gluten içermeyen ekmekler veriyorduk biz. Kara buğday ekmeğinden bahsediyoruz. Evet, bundan adları da değişikti yani. Onlardan yemeye başladım. Hı hı. Sonra gitti kendi. O şiş isim gitti Evet, diyorsun. şiş gitti. Peki bir de oradaki meyve sebzelerle buradaki meyve sebzeler sence nasıl? Tadı nasıl? Bizimki sadece mevsimde yiyiliyor. Bir de tadı çok güzel oluyor. Kokuyor Burada, değil mi? Evet, burada bazen ben elma çok seviyorum. Elma her zaman yiyorum. Bazı elmalar kağıt gibi. Kağıt gibi diyorsun, Evet, tadı yok. tadı yok. Domates Domates hiç yemiyorum. hiç değil mi? Oradan sonra buradaki çekilmiyor. Yok, yemiyorum o yüzden. Şimdi ilginç olan bir şey, tabii ki biz 20-25 yıldır bunu kaybettik. Ama insan buna çok üzülüyor. Yeni gençlik de bunu bilmediği için çok zorlanıyor. Mesela bir Naco'ya dönsene. Naco, senin mesela o Karadeniz'in salatalığı, domatesi nasıldı? Ay buruk buruk kokardı. Böyle nokta nokta olurdu üstünü sabah. Dikenli dikenli diyoruz biz ona. Dikenli, evet. Teyze koku nasıldı ama değil mi onlarla? Mis gibi kokusu. Siz bahçenizden fasulyeyi alıyordunuz, domatesi Tabii, alıyordunuz, tabii. lahanayı alıyordunuz, Tabii. biberi alıyordunuz. Evet. Gürsel ablamın devamlı bahçesinde. Hep bahçeden, hep bahçeden. Her şeyi öyle yiyordunuz. Tabii her şey buruk buruk böyle yiyorduk. Nasıl Bak koku? işte onların gençliğindekini sen orada yaşıyordun. Biz 20-25 yıldır burada, Evet. bir de yeni doğanlar bunu unuttu bile. Sana o kadar garip geliyor. Ben burada domates yiyemiyorum diyoruz. Ben burada insanlara sorduğumda herkes tabii ki domates, salatalık hep yiyorum diyor. Yani burada sana acayip tat geliyor değil mi bunlar? Sevmiyoruz. Sebzeler. Evet, evet. Sebzede meyveden. Bir şey eklendi gene. Ben hiçbir zaman çay, şeker çay hiç içmemiştim. Kendi memleketimde bile. Hiç ihtiyaç da duymuyordum. Burada başladım. 5-6 ay oldu. Çok canım istiyor. Yani vitaminsiz kaldım. Şeker, çay alıyorum, şekerle içiyorum. Yoksa onların içmesem bir eksiklik var. Bu da meleğin inanışı. Ben diyorum ki inatla, hani basit şeker, adi şekeri asla kullanma. Onun yerine, çünkü onların kalorileri var, ama gene de esmer şeker alabilirsin seviyorsan. Hani onda bir şey demiyorum. Doğal şeker olarak da kullanılabilir. Bir de meyve şekeri alabilirsin. Yani senin oradaki meyveler gibi değil ama işte gene organik elma bulabiliyoruz. Ya da işte nar olabilir. Pekmez doğal olabilir. Hani gerçek bal, onlar oluyor. Onları biraz çaya katabilirsin. Ben bitki çaya bal koyuyorum. İşte evet, öyle yap. Öyle yap. Pekmez de koyabilirsin. Aslında ben bu çayla şekere alıştığımı da onu canım istediğim bana da tuhaf geliyor aslında. Evet arkadaşlar, meleği 3 ayda nasıl biz bozduk bunu görüyoruz. Ama kendimize adapte olmaya çalışıyoruz. Aslında hani sağlıklı beslenmek ne kadar önemli. Melek'le konuşunca da biz hani Türkiye'de gerçekten yerli tohumumuzdan neler kaybettik. Çok şey Değil kaybettim. mi? Çok üzüntü. Hani gerçekten ben bu işe çok üzülüyorum. Hani hastalara bile ben hani gidin şuradan alın diyemiyorum, çünkü yok. Hani yok, sağlıklı ekmek yapacak tohum yok, katkısız bir şey yok. Ama gene de diyorum, Türkiye'nin her bir köşesinde bunlar var. Mesela turşu yapmak da bunlardan bir tanesi. Siz mevsiminde yiyemediğiniz meyve sebzeleri turşu olarak yapıyor musunuz? Ya da sizde de tarhana gibi çorbaları saklıyor musunuz? Neler yapıyorsunuz korunmaklı? Kavanozda şey yapıyoruz, konserve gibi yapıyoruz. Hepsini değil mi? Bu Evet, bütün hepsini. sebzeleri. Komposta da yapıyoruz. Hepsini mevsiminde yapıyoruz. Ama ne güzel. Bakın, sadece yemek için de değil, kompost hoşaf. Ben insanlara sorduğumda, teyze kompost hoşafı unutmuş insanlar. Evet, Kimse yapmıyor. Önceden biz hep içerdik çocukken. Hep annem yapardı. Değil mi? Yani doldur Devamlı dolaba istediğin yapardı. kadar. Evet. Hatta o meyveyi de sonra ne güzel ye. Yerdik içimizden. Kalır. İşte insanlar doğal besleniyor. Bir de meleği, tabii bunlar hani bilime kanıtlı şeyler. Sadece gözlem konuşuyoruz. Ben bunu çok seviyorum. Bu yılda öğrencilerimizle çok iyi bir kitap yazmaya başladık. Adını da daha sonra söyleyeceğim ama 3-4 ay sonra bitireceğiz. Mesela Melek ülkesindeki insanların 75 yaşında, 80'in
üzerinde değil. Biz de baktığımızda Özbekistan'da 70 küsur ortalama. Ama sağlıklı yaşlı insanlar var. Evet, Hani kendi kendine işlerini yapabilen, değil mi? evet, evet. Yani Biz de hep yatakta yaşlılar. yani teyzemle annemin de gözlemi bu. Peki çok keyifli bir sohbetti. Ben teşekkür ediyorum. Bir şey söyleyeceğim. Söyle. Ama ben buraya geldiğimden sonra Özge Hanım'la şeyini takip ettikten sonra beyaz ekmek değil de mısır ekmek yemeye döndüm. Ata tohumlu Karadeniz mısır ekmeği. Evet. Değil mi? Ne kadar güzel ama. Evet, içtim. Beğendin değil mi onu? Evet. Evet. Çünkü Özbekistan'da onu yok. Mısır Evet, ekmeği beyaz yemiyorsunuz. ekmeğimi kestim, ona döndüm. Yaşasın Karadeniz'in mısır ata tohumu Ata diyoruz tohumu. biz de. Sarp da orada titriyor, gülüyor. Herkese sağlıcakla kalın diyoruz.